Salmo bla shekevo adelia. Midzi ha yeye na Yehowa. Mi anyigbawo katã. Midzi ha na Yehowa. Midzi ha na Yehowa. Mikafu eƒe ŋkɔ. Miɖe gbeƒã eƒe xɔxɔ gbe sia gbe. Miɖe eƒe ŋutikɔkɔe fia le dukɔwo dome. Kple eƒe nukudɔwo fia le anyigbadzitɔwo katã dome. Elabena Yehowa lolo, eye wòdze kafukafu ŋutɔ. Ele be woavɔ̃e wu mawuwo katã. Dukɔwo ƒe mawuwo nye legbawo. Ke Yehowae wɔ dziƒowo. Atsyɔ̃ kple gãnyenye le eŋgɔ. Eye ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe le eƒe kɔkɔeƒe la. O mi dukɔwo ƒe ƒomewo, mitsɔ ŋutikɔkɔe kple ŋusẽ na Yehowa. Mitsɔ ŋutikɔkɔe si dze eƒe ŋkɔ la nɛ, eye mitsɔ vɔsanuwo va eƒe xɔxɔnuwoe. Misubɔ Yehowa le eƒe kɔkɔenyenye ƒe atsyɔ̃ me, eye anyigba katã nedzo nyanyanya le eŋkume. Migblɔ le dukɔwo dome be, Yehowae le fia ɖum. Eɖo xexea me gɔme anyi goŋgoŋgoŋ, mate ŋu aʋã o, eye adrɔ̃ ʋɔnu amewo, ame ŋkume makpɔmakpɔtɔe. Mina dziƒowo natso aseye, anyigba nekpɔ dzidzɔ, atsiaƒu kple emenuwo katã neɖe gbe, eye gbegbe kple emenuwo katã netso aseye. Ekema avemetiwo adzi ha atso aseye. Woadzi ha le Yehowa ŋgɔ, elabena egbɔna, eye wògbɔna ʋɔnudrɔ̃ ge. Adrɔ̃ ʋɔnu xexea me le dzɔdzɔenyenye me, kple dukɔwo le nyateƒe me.